Duniyar hár Rohingya muntu European Rohingya Council e ekkán aroz loiyóre aiccé. Añí Doktor Anita, assalamu alaikum. Aijja 2016 ahéri din, yani 31, 30 December. Duniyaye 2017 mare golibálla bodda bodda plan loiyóre torokki goríbálla intezar gorér. Añára Rohingya ókkole 2016 mare ki cíkki ar 2017 mare añárattu ki gorón sa, aiyó yiánore añára fúni. Guzori giyé de Bormar government ar asé de Bormar governmentor kucíc asé de Rohingyare Bormattu aza felaibálla, nela dibálla. Lekin aijjó tok Rohingya Bormar bútore keéngorí ziyata asé. Toi yiánor motlob Borma governmente añára koumore ekku mottor mare fura felai no farer, mari felai no farer. Hodúnore mare, hodúnore toziya der, ar bicí maincóre dor golai der. Dor yiáne añárare ki hótora gorédde? Dor yiánore añára Rohingya koume siní né, yiánor mukabela gorír né? Ar tikka añára military ókkol, añára farar mare aile, añára dore ar decór mare duñr di. Ze rasta ókkol duñr dibálla loi, hé rasta mare añára jan ókkol bicí nuksan ói zagói. Ze decór mare añára foóñsi, hé decór mare añára mela fuaindóre bese, hítarare hóraf ham gorá fa, añára gura gura fuaindór áttheng haçiyére, hítarare ta maga fa, ham gorá fa. Ar zedún Rohingya ókkol asé, hítarare undur gator mare rakiyére na bakúli nelte de, na dabai goitte de, na háito de, na ham goitte de, na hítara Borma wapis goli fare. Añára nizor gór ókkol háli rakiyére, dec ókkol cúri giyére, Bormare bol didde, añárar góror bútore Mog ókkol aniyére bogóra dibálla. Toi añárattu dor yiánore hámaha mukabela gorá foribó, yiánore alok gorí fela foribó, yiánore sina foribó. Military aile toiyar táka foribó, ítara sawal goríbo de hínor juab dibálla. Ar no durile añárare no maribó de yiánolla kinisa acá asé. Toi zano aró bicí gorí basibó. Añára Rohingya koume militaryr azabottú basibálla añára hítarare thiañ ókkol di, ek din di, dui din di, tin din di, lekin military muk ekkán endilla háli dhula dó zenar mare talla nái. Yiánor motlob thiañ bóri bóri tákon, hoto bosór añára thiañ ín di di tákiyum, honikka guarantee di no faribó. Bormar bútore Rohingyalla kissú kanun no táile militaryttu zeén mone hoó thiañ di bade dó gorá táibo. Hétolla añárattu ham yiánore age bottó di no faijjum añára. Rohingya bakúle asé de ar decór manúic ókkole 9 October lóti Bormar bútore Rohingyalla hána dabai ókkol foóñsaibálla aijja kucíc gorát asé, incállah faijjum. Lekin ei surotor mare ze Rohingyattu gór asé, ze Rohingya ókkolottu hána asé, añára bekkúnottu foroz óiye de, uggwá Musolman lehaz loi, uggwá Rohingya lehaz loi, hé Rohingyare góror mare golaiyére, hítarare hána fani diyére, hítarare izzotor fáñti rakón. Ar zedún Rohingya bakúle así, añára bekkúnottu añárar bái bondure Bormar bútore hifazot dibálla, modot goríbálla, hár woktor mare modot gorí za foribó, ar toiyar tá foribó. Rohingyar tarík bicí tuáñgor. Añára Bormar bútore así de yián, añárar pegambar Hozrot Isa alaihissalam ói bade 800 bosór bade lóti yián mare duniyar tarík mare asé. Bormar hukumote bicí hol ókkol dibo añárare, lekin añárattu bekkúnottu yián buza foribó. Añárare uggwá Rohingya zat maniyére Bormar bútore rakíle to añára basi faijjum de. Ar kissú hoke añárare basa no faribó. To añára murubbi ókkole, añára lidar ókkole milire uggwá abaz e hotá mare nelaibó de yián mare añára bekkúnottu amol goríbálla toiyar tá foribó. Ar ze dec ókkol, ze manúic ókkol nosol hótom goré de, hé jinisottu guzori giyé, basi giyé, hítara baiccé de kella, hítara uggwá óiye de. Añára Rohingyattu yó bekkúnottu miliyére, uggwá gaa boniyére, ekkán matá boniyére, ekkán dil boniyére, hukumotor muntu tíyaiyére añára hókolla guzoron sa. Añárare Borma governmente cótor mare maille, añára házaror mare dol óiyére uggwá boniyére hítara muntu guzoijjum. Añárare házaror mare marile, añára lakor mare tíyaiyére, fáñti miliyére, añára hókolla tíyaiyum. Añára uggwá óile Bormaye añárare honó din mari no faribó, fura no faribó, añára Arakanor decóttu. Añárattu 2017 mare mediyare aró bicí mozbut gorón sa, aró boçón sa, kella ibá añárar abas. Añára Rohingya murubbi ókkolottu, lidar ókkolottu zeto toratori ó, 2027 or mane tebul or uore ekkán plan anon sa. Añárattu hondilla rasta loi foribo de, ki rasta loi foribo de, hon manúcore estemal gora foribo de, hon hukumottú añára modot faiyum de, hon manúcottu añára ahol faiyum de, har hontú hontú añára zoriya ókkol faiyum de, ar añára Rohingyattu bukkunttu miliyere hé ham plan iyan mare zeto toratori ó koum basabella ham cúru gora foribo. Añára Rohingya koumottu ekkán endilla center ekkán banon sa, zennane zendilla iya musibot óiye, ar musibot ókkol aibo de hín mare ken toratori hána, faní, dabai ókkol Rohingyare bútore, Borma bútore foóñsai faijjum de. Hon government e añárare endilla ham mare modot goribo de, hon NGOs ókkole modot goribo de, hínore rasta ókkolore ar thiañ ókkol agoloti añárattu toiyar gori raká hámaha foribo. Añára Rohingya ókkolottu bakule así de ítarattu añára fuaindore, Rohingya fuaindore nizor zaban cíka zana foribo. Híta góror mare hámaha Rohingya hotá hoó foribo. Ze decót ma táko hé decór zaban bade Rohingya hotá hámaha cíka foribo. Añára ki hotá hoi, añára ki finí, añárar history ki, añárar murubbi honnú accíl, añárar tarík ki, hín bekkún sina de foribo. Ar Bormar bútore añára Rohingya zedún así, añárattu Bormar zaban hámaha cíka foribo, noile añára toziya faiyum. Añárattu añára dengójja así de hítara fáñti, adot muhábbotor fáñti miliyere, añárattu ar zatore moka de foribo, Rohingya zat ibá honnúa, ítara zat ibá edún toklif kela far, zat ibá hondilla zat, to añárattu dahá foribo, masalan toiyar gora foribo, ke añára uggúa ador gore de zat, añára uggúa muhábbot gore de zat, añára uggúa fas zat no gore de zat, añára ador muhábbotor fáñti táki de uggúa zat. To híkka mare añáralla fuañijja feda gori faijjum. Añára Rohingyattu bosore bosore noni sirif 10 doctor no, 10 engineer no, házar házar graduates ókkol, degree wala Rohingya ókkol nela foribo. Añárattu siyasatdan ókkol nela foribo, añárattu engineer ókkol nela foribo, doctor ókkol nela foribo, añárattu mastor ókkol nela foribo, añárattu hár fonna walar zorurot iya beci. Añára Rohingyattu yián sina foribo, mela fain, Rohingya mela fain, hámaha muntu ani de foribo. Rohingya nojowan ókkolore muntu ani diyere hítarare Rohingya mustakbil, Rohingyar kengori basaibo de yiánore hítara atamare, añárattu yiánore zimmadari hámaha de foribo, hítarare muntu ani de foribo. Añárattu ei hukumotore tua foribo de, ei manúic ókkolore tua foribo de, zetara Rohingyalla muhábbot raké, ar Rohingyare modot goribálla toiyar asé. Hítarar fáñti miliyere añárattu din rait ham goriyere añára Rohingya ókkolore ekkán hók faibálla hámaha yián ham mare cúru gora foribo. Añárattu yián hámaha cíka foribo, yián zana foribo. 60 bosór lóti Bormar government e aijjó tok ken añárare azab diyat asé, ar kengori ítara kamiyab ór. Toi añára inor golti inore añára sinir, ki golti óiye de, golti inore añára thík goijjí, ar golti inore thík goribálla ki rasta ókkol aró asé. 60 bosór lóti añára toziya faile, 60 bosór añárattu aró ham gora foribo, añára hók faibálla. Añí umid gorí ERC e ziyán aroz loiyé onarare buzái dito saiyé 2027 olla. Onara himmot goriyere, baci sintiyere, bukkún fáñti miliyere, nizor hókolla Borma bútore tiyaiba. Kella añára bukkún Bormar óiye de fuain ókkol, ziyain ókkol. Incállah, 2027 añáralla beci bodda gom bosór óibo. Assalamu alaikum.